Waktu dia panggil pa saya. Tapi tete yang lempar betul? Betul. Sudah nanti saya, tete carita dulu, tete carita dulu. Campur-campur, ngana. Tete carita dulu. Sabantar sa lempar pa dia ini. Campur jangan. Ah, carita bagimana? Waktu dia panggil, dia bilang, "Ya, ada pesta di daerah di Kilo 3, kong tong pi bapesta." Waktu dia panggil pa saya, kong ngana bapake baju bae-bae, celana panjang. Iya, dia bawa pa saya ka dalam. Ka dalam. Di dalam Sibua depe orang belum ada. Belum ada bamomasa. Coba ngana kamari dulu. Ini bukan Tete Ali yang lempar, sudah Tete Ali carita. Terus, terus, Tete Ali carita terus. Terus. Eh, badiam dulu. Astagfirullah. Tete pas carita itu jang dulu maso kos-kosan. Bagini. Astagfirullah. Itu kalau ada ngoni, dong manyangka. Iya. Nah. Saya tara manyangka tu Kimai. Eh, masa apa tong urus ini, mana mau dapat itu? Tong. Nah, ini lanjut. Waktu dia bawa pa saya, saya bilang, "Ngana pake baju bae-bae, calana panjang, deng apa to? Nah, tong pi bapesta, dong bikin pesta di Kilo 3." Sudah. Saya kasi iko pa dia, kong dia bawa pa saya ka dalam. Nah, sampe ka dalam, di dalam Sibua depe orang mai bolom ada. Depe orang di dalam rumah itu dong bamomasa. Kong tong sampe di situ dia suru pa saya, "Coba ngana turung la ka sana di rumah la ngana lia depe orang dong di mana." Ah, ka sana dong bamomasa. Kong saya tanya, "Kong ini ngoni biking pesta ka biking apa ini?" Kong waktu itu ngana ada, ngana tau bilang Tete Ali yang lempar? Tete Ali yang lempar. Ngana pe su Kimai, badiam ka bawa dulu. Itu foya dong carita itu tara butul. Mana yang Jang ngana bilang kita tara butul, saya ini bicara tara foya-foya orang. Stop dulu, Tete Ali lanjut. Terus? Ah, kong tong sampe di Sibua pe pinggir. Kong waktu dia bilang, "Ngana turung la, ngana lia depe orang." Mai barang di dalam Sibua belum ada orang, cuma dalam rumah. Tapi itu tete su pegang batu. Ngana sabar dulu, Tete Ali. Jang talalu ngana. Sabar, se. Cei, orang ada bage kong ngana. Tong kapala. Cerita baru. Hei. Bagaimana ini kalau masalah? Mana? Ambe tete pe aer cuki murari mana? Ambe tu. Cuki murari, tete pe aer cuki murari itu so banya baca tadi kong. Mari ambe tu. Tete Ali dulu sudah nanti. Maksudnya ini kan tong urus pa ngoni, mana ngoni bakalae, akang tong tar bisa ka selesai ini. Ngana lagi ngana babadiam bae, Tete Ali masih bicara kong masih. Ini. Mai orang kan bagitu. Tapi kase maju kursi sadiki. Kase maju dulu sadiki, la biar Om Pala me konsentrasi kase selesai masalah. Iya. Tete maju sadiki. Saya harus kase selesai, tar bisa. Saya takut nanti di jalan ngoni baku dapa, ngoni bakalae. Ya, situ sudah. Dia pe ujung-ujung ni pasti saya polisi panggil. Iya, memang. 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 Jadi tete, ngana tu ngana badiam dulu, Nasir. Iyo. Ah, kita lanjut. Jadi bicara ini tara jelas-jelas. Ini kan tete mau saya panggil kasi baku dapa to, ah, sekarang su baku dapa. Ya, tara boleh baku lempar supaya kita bisa kasi selesai. Karena saya pusing, tete bacarita laeng, dia Nasir bacarita laeng, mana yang betul? Dia ini tara betul. Ah. Oke, tulis. Iya, tara tulis. Ah, terus sapa yang lempar itu? Tete. Kong tong. Ish, mangana lagi badiam. Ngana badiam ka bawa tu Kimai. Cei. Iyo. Masa itu? Panggil kong. Om Pala ada kas selesai kong. Bawa ka dalam. Kong tong su mo sampe di apa, tampa Sibua itu. Itu dong su pegang batu. Sabar, mangana ini. Ngana pe gosip, ngana badiam dulu. Ba, ini tong atur ni satu-satu, abis itu baru ngana. Ngana tidor sudah situ di apa? Kalau ngoni baku malam, sa tar usah urus sudah kalau begitu. Sudah tinggal nanti ngoni baku dapa di jalan, bakalae ka apa. Tara mampu. Sabar dulu. Dia ini paling cari hali. Makasih, Cici. Makasih. Oke, sekarang sudah, berarti tete tara lempar to? Ah, jadi begini. Oke. Jadi begini, jadi begini, jadi begini. Ngana sabar dulu. Si, la tete ada bacarita kong, la orang kas selesai bagimana? Jadi begini, jadi. Mangana sabar. Ini bagaimana? Sibua, waktu dia bilang, "Coba ngana pi cek dulu di Sibua pe orang." Oh, tete lempar? Tete su pegang. Tarada, nanti saya carita dulu. Tunggu, tunggu, tabanta dulu. Sabar dulu, ma tete bacarita dulu. Jadi tete itu dong su pegang batu, su persiap. Cici, makasih banyak, Cici. Me ini kan, semua atur bagaimana ini? Coba. Dia ini kita masih bicara, dia su banta-banta lagi. Ngana tunggu dulu, tete dulu, tete masih bacarita kong. Ya, orang kalu munafik tu bagitu. Mangga ini. Tong so mo sampe di situ. Dong stop cari batu. Sampe di mana? Di situ tu. Di Kilo 3 bolong. Dong stop tu, dong cari batu. Ada. Ngana badiam dulu. Ma ini. Nah, kong waktu dia bilang, "Coba ngana turun la cek dulu pa dorang sana. Itu orang di Sibua bolong ada." Tete pe masalah banyak, jadi singkat saja ya. Masih banyak ini ya, sebelah lagi ya. Carita ini sampe siang, bae. Kong deng bakunya kong. Kita ka sana. Lu aer dulu, bae. Mangana badiam, bae, orang dapat. Jangan. Bukan dia banta-banta kong. Sapa yang tara emosi? Kong bacarita bae-bae kong. Oke, berarti tete tara lempar ini. Tara lempar sabua, tete tara lempar. Itu bukan saya. Sapa dang? Kong saya ka sana cek. Ngana badiam ka batu kimai. Tong bacarita bae-bae deng ngana banta dulu. Bukan ngana yang. Oke, sudah. Berarti ini Otu yang lempar, ya? Otu yang lempar, oke. Berarti selesai. Berarti ini Pak Sibli ini tara sampe di Polres, so selesai di sini. Selesai ya? Oh ya, makanya itu saya satu-satu dari selesai. Iya, kas selesai. Berarti tete terlempar. Tete terlempar. Oke, Otu yang lempar, oke. Parang milik Manado, ada ampa. Betul itu? Manado pe parang? Kedua, ya? Ada. Aduh. Saya punya. Coba. Parang lagi. Betul. Jadi hari ini. Ngana tau kita ambe di mana? Tunggu, ta carita dulu, jangan emosi. Sabar, tete stop dia dulu. Nah, jadi hari itu dong bilang dong baparas. Kase sorong itu gelas botol Aqua. Dong baparas kong. Dong tarada parang. Botol Aqua. Tara apa-apa. Dong tarada parang. Jadi dong bilang, "Pinjam barang dulu." Kong dia kas pinjam dong barang kan. Oh, berarti sampe ini dong tara mau kas pulang. Ah, itu. Dong pe parang, bukan tete punya. Dia bafoya ini. Itu betul. Tulis. Astagfirullah. Tulis. Jang tulis. Tulis. Ah, tapi ini dia bilang dia punya, mesti tulis. Jang tong baku. Bukan dia punya. Tulis, jang tong baku habis. Itu tete Ali punya ka sapa punya, coba? Punya, tulis, jang tong baku habis. Sapa? Bukan Manado punya. Manado punya. Sapa? Parang itu panjang muka bengko? Ampa itu satu pende, satu panjang, satu panjang. Ya, muka bengko. Muka bengko. Ya, itu. Astagfirullah. Tulis. Ada ampa. Taraja. Tulis. Itu tete Ali pe parang ka Manado punya? Muka bengko. Punya. Oh, pangge Manado kamari. Saya sudah pangge kamari. Kas selesai samua ini malam. Pangge Manado, pangge Manado. Pangge kita sudah me Manado punya itu. Jang talalu ngana bafoya. Jangan. Jang emosi, bae. Tara boleh. Parang ini kan bukan ngana punya, Manado punya, kong tong kas selesai. Mana ngana bilang ngana punya? Iya. Tete Ali betul itu dia punya? Bukan. Saya pusing ini bilang dia punya, tete Ali. Ta bingung lagi. Ampun. Ta mo urus ini. Ma sapa pe parang, kalu orang punya kong dia tara kas pulang? Tapi ngana tau, tete Ali tau, Manado dia carita. Oh, Manado carita, betul sudah, Bang. Astaga. Tarada. Jadi tong tulis ini? Tulis. Jangan sudah. Kong kita paras itu lahan. Kong tu hari parang yang saya pinjam tu, itu bukan Manado punya? Itu sudah Manado punya. Bukan. Oh, Manado punya itu, yang saya pinjam tu. Iya. Saya punya. Astaga, naga ya. Kalo bagitu, bae ngoni manyangkal kong tong. Saya tara suka, eh. Ngana stop, bae, tong ada. Ngana stop, tete ada bacarita kong. Om Pala ada tanya pa tete kong ngoni jawab. Ngoni mau saya kasi selesai. Oke, parang selesai. Karena ini banyak masalah nih. Oke, ini parang yang jelas Manado punya, eh. Tong taru sini, Manado pe parang, eh. Tarada. Oh. Kalu Manado punya kong saya tara kas pulang. Dong so lupa itu. Lupa. Astagfirullah. So tua to. Jangan main tong baku urus kong. Tarada me dia banta-banta tong pe. Lewat, sudah, so selesai, eh. Berarti parang itu tete punya to parang to? Tete Ali punya. Berarti selesai, eh, dia pe masalah. Biasa sudah. Tongkat jemuran, tongkat pakeang tu tete Ali ambe betul itu. Bulu itu? Bulu itu. Sapa punya? Astaga. Hah? Ma ini. Betul. Aduh, setingkat bulu me ambe. Ta ambe di apa? Tidore punya. Itu. Tidore. Dia bafoya ni. Karena tete kan dong tara bisa ambe. Ah, ini yang rawan. Ah, kase biar dia bicara. Ini, coba. Kase biar dia bicara, Om Pala. Ya, kase biar dia bicara. Kos-kosan bicara. Dong bagatal. Jadi hari itu dong langsung ambe Tidore punya tu, dong kas jadi tongka-tongka pakeang. Oh, jadi tete su tara pigi kobong ambe. Ambe langsung. Tarada. Dong tara bisa ambe. Sabar, tete, dia bicara. Jang dengar pa dia. Parang su tara tajam. Astaga. Bage sudah lama e. Bage. Sabar. Sabar dulu, Mai. Ini tong urus bagaimana ini? Bukan tong. Sabar, sabar. Mai, ini tong urus masalah, mo bakalae. Mai, dia paling apa pa saya mo. Oh, ngoni sabar bae. Teta sabar dulu, dia bicara dulu, bicara. Ma dudu dulu ka bawa. Dudu dulu, dudu dulu. Dudu. Ngoni kamari bilang kas selesai masalah. Nasir mo bagitu, Tete Ali. So ada baru ngoni baku malawang, baku lempar. Iyo. Karena dia bicara ini tara sopan mo. Oke, jadi tongkat jemuran itu atau tongkat tali jemuran, pakeang itu. Itu sa punya. Sa punya. Betul. Ya, pi ambe di apa, di kongkong. Oh, di kongkong, di dara. Itu tara boleh bagitu ini. Ya, pegang parang, cuci mai. Di kongkong. Terus? Itu betul, Tete Ali. Takadara ambe di kongkong. Oh. Kong kita ika satu apa lagi? Kongkong tarada bulu. Ngana sabar dulu. Tarada bulu ngana pe gohi. Uki Manggar Farid ngana ini. Tarada bulu di kongkong itu. Astaga. Terus, terus, terus. Dong ambe di Degila. Terus? Ma ngana sabar dulu. Sabar dulu, orang bacarita kong. Iya, ini. Tong carita dia banta-banta tu Kimai. Jadi itu Tete Ali ambe di kobong. Di apa? Di MPT, di apa? Oh, berarti kongkong, di kongkong. Kongkong. Salah bilang. Iya, salah bilang. Salah bilang. Tadi yang saya bilang. Di kongkong, kongkong. Ah, kongkong. Di kangkong. Di Kopolo. Cerita bae-bae. Tong kita bawa ka lao. Tong itu tu, tong ka pakeang. Satu ika kita pikul. Kita bawa ka lao. Ah, itu karena tunggu kita dong pikul pung itu kong dong munta di jalan itu. Ya, munta ngana pe gohi tu Kimai. Tarada. Dong munta di jalan. Coba. Tete Ali munta. Tete Ali munta. Tarada, jangan dengar pa dia. Nanti saya tulis tambah munta, ya. Jangan. Oh, jangan. Tarada, tong tulis saja, supaya tong kasi betul, tarada. Sabantar kalu tara tulis nanti dong bilang Tete Ali betul munta. Jadi tulis saja, baru tong kasi selesai. Tete Ali munta di jalan. Munta di jalan. Ah, pe gohi dia munta. Astagfirullah. Karena pe gohi pe di dalam dia munta. Pol-pol ka sana di mulu kong. Sabar, jang. Coba. Oke, bulu selesai, tong pindah, e. Ah, bulu. Bulu itu Tete Ali ambe di kobong kongkong. Kongkong. Oke, selesai. Supaya dia abis sudah, tarada. Ya. Supaya beso di polisi itu selesai masalah. Betul itu. Tarada, Tidore punya. Tong baku proses. Pisang. Hah? Pisang milik Tete Rijang. Tete Rijang, bukan milik Tete Ali. Ah, ini pisang. Astagfirullah. Iyo. Cuki mai Rijang punya deng. Carita, carita. Ah, coba, ah, coba. Coba. Kos-kosan carita, coba. Kos-kosan carita. Saya juga belum pernah dengar barang carita pisang. Om Pala juga baru dengar? Baru dengar. Oke. Waktu itu seru ini, Tete Ali dari sini lama sadiki, lama sadiki. Tete Ali dari Patlean itu, itu dong kamari tu pisang so ada. Pisang di pinggir rumah tu pisang so ada. Karena itu yang tanam tu Tete Rijang, bukan Tete Rijang. Jadi sebelum Tete Ali tinggal, pisang so ada. Pisang so ada. Pisang sepatu ka? Baru dong bilang, baru dong bilang, tengah sadiki. Kalau sadiki, sadiki lai. Oh, begitu. Begitu. Jadi pisang itu bukan Tete Ali punya, tapi Tete Rijang. Tete Rijang. Sebelum Tete Ali tinggal di situ, pisang so ada. Pisang so ada. Tete Rijang yang tanam. Tete Rijang yang tanam. Tarada. Bagaimana itu, Tete Ali? Ih, saya juga bingung. Nah, itu. Nah, itu. Betul. Tong pangge pa Tete Rijang beso, pas selesai. Tara usah. Tapi dong bilang Tete Rijang punya, nanti dong dia bafoya ni. Betul. Nah, itu dia bilang betul. Ah, ini yang rawan pisang. Sabar, sabar. Boleh begitu. Astagfirullah, ya. Tatawa lagi, tara marah ku. La kamangana. Jadi, Tete Rijang bilang, beso itu kadara ada tong potong. Jadi, tampa kamari tu pohon. Ada tiga pohon. Ya, dia mau potong. Tete Ali bisa dong kase ko saya ambe. Apa? Mo kase pisang pa saya dong potong, Tete Rijang. Mo potong pisang nda. Jangan ngana suruh dong potong. Tarada, dong yang potong mo kase pa saya. Boleh saya ambe? Tunggu bae. Astagfirullah, ya. Coba. Tong ada urus. Jangan dulu bajalang, kas selesai masalah dulu sini. Bagaimana kong bajalang? Masalah belum selesai kong. Kepala desa kong bagaimana? Jadi itu ngoni tulis itu ya, Tete Rijang. Oh, tulis, Tete Rijang pe pisang. Mo potong deh. Tong tulis ya, Tete Ali. Jangan. Ah, pisang itu sapa punya kong ini? Coba ngoni carita. Coba Tete Ali carita. Begini ya. Bale ka lao sadiki. Cuma bagaimana dong bilang Tete Rijang punya? Bukan dia punya. Ya. Coba ngoni carita dulu, ngoni punya. Carita pisang itu. Yang tanam itu dari mana? Saya yang tanam. Kapan? Waktu itu saya tinggal situ kong saya tanam. Itu ngoni kamari pisang so ada, kong ngoni manyangkal itu. Coba tu. Sabar ya, mo ngoni lempar kong kanal pa torang lagi. Lebe bae lagi. Wih, main tong urus kong bagaimana deng masalah. Ya, ini pala kong tong lempar dia kalama ya. Jang kase dong BLT bae. Oke. Ini yang BLT. Dia bilang, "Saya hapus Tete pe nama." Cici, makasih, Cici. Hapus. Ngana dengar pa dia? Hapus. Ini ngana pe masyarakat, kong ngana dengar pa dia. Masyarakat kong emosi bagitu. BLT ini cuma tulis pa. Ya, karena Om Pala kan dia selesaikan masalah. BLT. Jadi kira-kira mana? Harus semua pihak. Jangan. Hapus. Ya. Badong cuma kasi cewek. Betul, Tete Ale itu. Sagala, ngana ini bicara laeng-laeng. Taru bali baras kong kasi cewek. Astaga. Nah, coba. Baru-baru tarima. Kong dengar pa dia? Baru tarima tu. 900. Ah, itu. Baru-baru. Dong su kasi jilbab. Mana yang betul ini? Ketua kamu kasi. Kong tar percaya ma lebe bae lah. Ta pasti bagini. 19. Ini baru dong bilang kata, dia bilang kata Tete Ali terpilih pa saya waktu calon kepala desa, betul? Iya. Ya. Astaga. Satu lagi itu masalah, ya. Kita kalau tara, sapa yang bilang itu? Ini kos-kosan yang bilang. Tete Ali terpilih. Ya, ada nama kata di sana, coba. Ngana. Ngana ini. Apa? Dorang tu dong pilih pa Tete Rijang. Nah, itu. Astagfirullah. Yang percaya pa dia. Ngana bacalon itu kita pilih pa ngana. Ta, dong pilih pa Tete Rijang. Iya, astaga. Sabar, main ini. Ya, ini saya kalau tara apa? Tara pilih pa ngana. Betul, Tete Ali terpilih, tong sama-sama masuk kong iya, mari. Iyo, kong ngana percaya pa dia itu. Tete, tapi bilang kata Tete terpilih. Sampe Tete bilang tikang pa saya sini di Uluhati tu, sampe satu malam saya tartidor. Tarada dong bafoya itu. Iyo, maksudnya Tete tarpilih pa saya, dong bilang. Dong pilih pa saya pilih pa ngana, masa kan saya tara pilih pa ngana? Masakan bagaimana mo masakan ngoni pilih pa Tete Rijang, ngoni bilang pe. Ya, sama-sama. Lama e bage sudah. Saya tara suka bagitu, dong pe apa lain dong bilang lain. Makanya dia bilang Tete tarpilih kong hapus BLT kata. Nah, itu masalah BLT. Jangan hati busu, dia ini dia hati busu pa saya. Ya, betul. Ngana percaya akang ngana dapa bahalala. Tarada saya tara percaya, weh, sapa mau dapa bahalala? Iyo, ma ini kita bilang saja. Tapi betul Tete Ali tarpilih pa saya. Kita pilih kalu. Ih, mangana ini lagi. Saya paling da emosi ya dia ini. Ngana tau Tete Ali di rumah kong hari itu pagi lagi tu. Itu tunggu carita bagini, Om Pala. Abis batusu itu. Nah, coba carita dulu. Dia bilang apa? Tadi itu saya tarpilih pa, dia bilang dong tarpilih pa ngoni, saya pilih orang lain. Ya, itu baru dapa tau ini. Astagfirullah. Ngana tara percaya pa saya. Kong ngana percaya pa dia? Ta belum coba Tete Ali carita dulu. Dia bilang Tete Ali tarpilih. Dong manyangkal, kan. Berarti ada nama di sana, eh? Ada nama. Dong ini manyangkal. Oh, ada yang foto juga. Bagimana? Bilang kata Tete Ali tarpilih pa saya, Tete Ali pe nama ngana yang ada pa bayi. Manyangkal ini. Dia bafoya ini. Manyangkal. Itu dia bilang.